Wel, noswaith dda, mae'n noson fochedd o dywydd yn dydi, ond mae'n dda cael eich cwmni chi yma i ni'n mynd i aros yn sych, dwi'n gobeithio. Mae'r to ddim yn gollwng gymaint ag oedd felly mae gobeith. Da ni yn fyw hefyd i wylwyr ar-lein, felly, please, peidiwch y rheg. Dim dyna'r neges. Dwi eisiau sicrhau bod y cyfieithu ar y pryd yn gweithio. I want to ensure that the simultaneous translation is working. We're good. Felly, ymlaen â ni. Felly, i fi mae'r fraint, Rhodri Llwyd Morgan ydw i gyda llaw, a dwi'n ffodus i fod yn brif weithredwr Llyfrgell Genedlaethol Cymru, a dwi'n cael dweud gair bach byr o groeso i chi i'r noson yma i lansio y gyfrol, a mae'n gyfrol hyfryd iawn. A mae'n addas iawn i ni allu bod yn lle ar gyfer y lansiad yma, oherwydd ein cenhadaeth ni fel sefydliad, fel Llyfrgell Genedlaethol, yn gofalu am gof y genedl. Gofalu a rhannu, a dyna sydd yn rhan o'n cenhadaeth ni wrth gwrs. Mae'n fraint enfawr a dychrynllyd i fod yng ngofal y casgliadau, y trysorau hyn sydd yn dal ac yn adrodd ein hanes fel cenedl. Ac yn ogystal â'r cyfrolau printiedig, cyhoeddedig, gwych iawn, mae yna gasgliadau helaeth digidol ac un o'r ffigurau nes i ddysgu wrth ddod yma i'r llyfrgell yw o safbwynt yr holl erthyglau ar Wikipedia sydd allan yna yn yr awyr fel mae'r pethau yma. Mae erthyglau sydd yn cynnwys delweddau a deunydd o'r Llyfrgell Genedlaethol wedi cael ei darllen 1.5 biliwn o weithiau. Sydd yn ffigwr, yn dydi? Mae hwnna'n lot. Sydd yn wych, ond mae'n ffordd o alluogi casgliadau i gyrraedd pobl o bedwar ban byd. A mae hynny yn ddoi hun yn rhan o'n eto ein rheswm am fodoli. Wedyn, mae yna arddangosfeidd mae pobl yn gallu mwynhau yma, archif ddarlledu Cymru, mae arddangosfa barhaol yma, Oriel Hengwrt, allwch chi fwynhau yr arddangosfa aduniad ar hyn o bryd, gyda Beible mawr personol Harry Rwythfed a Thomas Cromwell, ond hefyd arddangosfa o amgylch y Beible sydd yn olrhain dechrau argraffu llyfrau yn y Gymraeg a'r llyfr cyntaf yw argraffu yng Nghymru yn rhan o'r arddangosfa. Felly, yn y llyfr hwn, Sir John Pris, a hefyd y drych Cristionawgol gan Griffith Robert. Mae'n stori wych a mae dehongliad y tîm yn Oriel Hengwrt yn arbennig o dda. Wedyn mae yna arddangosfa o sawl cyfrwng yn olrhain hanes Tryweryn, a mae'n air mor dwfwn i ni fel Cymru yn dydi, just un gair, Tryweryn, a gymaint o hanes i ni fel cenedl. Ac yn Oriel Gregynnog wedyn, portread a phwer arddangosfa newydd sbon yn dangos pwer yr artist, pwer weithiau sydd ddim yn rhoi y pwer i'r person maen nhw yn ei portreadu, ond esiample lu yn yr arddangosfa yma, menwod yn bennaf yn cymeryd y pwer ac yn defnyddio y pwer yna i bortreadu fel maen nhw eisiau portreadu i hunain a'i hunaniaeth. Felly mae'n wych o beth os ewch chi i weld hynny. Ac wedyn drws nesaf, plug ydy hwn i bopeth i ni'n neud gyda llaw. Siw bod chi wedi gweld drwy hynny. Ond yr arddangosfa newydd arall yn heddychwyr ydy teitl yr arddangosfa. A seren y sioe wrth gwrs ydy stori ryfeddol deiseb heddwch menwod Cymru 1923-24, lle llofnododd 202 o boblogaeth menwod Cymru, 390,296. Dyna chi rif arall dwi'n hoff iawn ohono, o ferched a menwod oedd yn meddwl am golledion enbyd y rhyfel byd cyntaf a effaith y rhyfel ac yn galw am heddwch. A taith arbennig y gist ac Anni Cwrt Mawr dros fôr yr Iwerydd
i gwrdd ag arlywydd America yn enw heddwch. Mae'n bwerus ac yn amserol dros ben. Wel, yn ogystal ar ddangosfeydd, i ni hefyd yn dathlu fan hyn. Dyn ni wedi bod yn dre, ond nawr ni'n ddinas. Mae Aberystwyth Ceredigion wedi dod yn ddinas llên UNESCO. I ni wedi ennill y dynodiad yna am y 4 blynedd nesaf. Ac os gwnewn ni waith da, falle fydd yn cael ei ymestyn y tu hwnt i hynny. Ac ni mewn cwmni da, i'n siŵr bod chi'n sylweddoli, gyda Dilyn, Caeredin, Rio de Janeiro a Barcelona. Felly, dwi wedi bod i Dilyn a Caeredin. Fynd i'r llefydd eraill rhywbryd. Ond, ymlaen i'r gyfrol, a dwi eisiau dweud bod y gyfrol yn edrych yn wych. Mae'n hardd iawn. Mae'n wrthrych bendigedig, heb sôn am gynnwys, ffantastig a difyr. Felly llongyfarchiadau i bawb sydd wedi cyfrannu ac i Anwen ac i Ceri ar y gwaith o olygu y gyfrol. Mae'n arbennig iawn. Felly, dwi'n mynd i drosglwyddo nawr i Ceri Wyn Jones. Fi'n siŵr sydd yn gyfarwydd iawn i chi, yn fardd, yn brifardd, 2 gader, 1 goron, safonau'n llithro falle. Chri bach, rhedeg mas o stem, dwi'n yn gwybod beth sy'n digwydd fanna, ond yn awdur ac yn olygydd ac yn feiryn ac yn diwtor ac yn sawl peth, ond y bwysicach a dim yn alumnus ysgol uwchradd Aberteifi, fel fi, sydd yn bwysig iawn i sôn, a na i wedi chi, oedd gyda fi chydig bach o crush ar Ceri Wyn pan o'n i'n yr ysgol. Oedd hi'n falle Form 3, Form 4, dwi'n siŵr fel oedd ni'n siarad yn Aberteifi. Ac oedd Ceri Wyn yn y 6ed falle, ac oedd ni'n gafon ni'r fraint un amser cynno i ware rygbi cyffwrdd, neu touch rygbi, fel ni'n gweud yn Aberteifi dal. Yn erbyn chi, ti a rhai o'r mawrion eraill. A does na ddim athrylaeth mwy am ochrgamu na Ceri Wyn. O, chi ddim yn gwybod hynna nawr, o'ch chi. Felly, dwi'n trosglwyddo i ti, Ceri Wyn. Ceri Wyn Jones, rhwch groeso os gwelwch yn dda. Diolch yn fawr. Na, do'n i ddim yn disgwyl hwnna chwaith Rodri. Alla i weid na, wrth o ti am llawer yng Nghalon. O'n i'm yn disgwyl yr ystadegyn 1.5 biliwn chwaith. Trwy'r eitha glywes i 1.5 biliwn. Oedd pan oedd Trump yn gofyn am iawndal gan y BBC, yr un ffi yn union, neu'r un nifer yn union. Wel, diolch yn mawr iawn i chi. Mae'n hyfryd cael bod fan hyn. Yn hanes, yng nghwmni Rodri a'i Lyfrgell, a dwi'n falch bod ei wedi manteisio ar y cyfle i'n atgoffa ni o fawredd y lle hwn. Mae'n stafell ardderchog i ddechrau, odi wrth gwrs, i ni hefyd yn falch fod y Llyfrgell yn fodlon gwerthu copïau o'r llyfr heno. Mae hwnna'n yn peth pwysig i ni. Ac os i chi wedi cael, neu mynd i gael diod fach mae heno, wel, i'r cyngor llyfrau mae'r diolch am y ddiod, ond i'r cyngor llyfrau hefyd mae'r diolch am y gefnogaeth ariannol ehangach i fodolaeth y gyfrol o gwbl. Fel oedd Rodri'n awgrymu, gan fod gymaint o Stori'r Iaith wedi i gostrelu a'i groniclo rhwng y welydd hyn, alle ni ddim feddwl am leoliad mwy addas. Mae'n llyfr sydd heb air o gelwydd gyda llawr wedi i enni prynhawn yma. Mae'n llythrenol yn boeth o'r wasg. Ac mae'r copïau sy'n ma heno yn rhai y bu raid i staff y cyhoeddwyr i casglu nhw o'r argraffwyr ar y ffordd. Fel un adreuliodd 10 hanner fel golygydd gyda thi cyhoeddi, allai mond cydymdeimlo, a dwi'n mor falch bod dim byd wedi newid yn hynny o beth. Bym fan hyn gwneithym hyn eiddo fi y Crist T. Dyna mae coeddwyr ac argraffwyr, maen nhw'n llwyddo i do bennau jyst mewn amser, ware teg.
Ta waith, dwi eisiau ategu diolch a chroeso y prif weithredwr wrth gwrs. Ond dwi eisiau hefyd esbonio, mae fel golygydd gwadd Stori'r Iaith dwi'n sy'n deitl mwy crand na dwi'n heiddi yng nghyd-destun y llyfr yma, gan mod i'n gwybod yn iawn, taw i bobl eraill, mae'r diolch go iawn am y gyfrol hon. Cyfres deledu rondo Stori'r Iaith o ddysbrydoliaeth y gyfrol, ac i'n ddiolchgar iawn ac yn falch o gael y gynrychiolaeth yma o'r cwmni. Fyna ddechreuodd e, ac mae'n dda clywed fod na ail gyfres o Stori'r Iaith yn mynd i gael ei darlledu yn y Gwanwyn. So dwi'n gobeithio bydd darllen y llyfr yn rhyw fath o paratoi'r ffordd i chi, yn magu blas to i chi. Yn y Gwanwyn hefyd, fe fydd na fersiwn hytrach yn wahanol o Stori'r Iaith, y llyfr yn cael ei chyhoeddi, sef fersiwn ar gyfer dysgwyr lefel uwch yn y gyfres amdani. Meinir Edwards sydd yn gyfrifol ar y ddasiad, ac bydd hwnna'n gyffeiliad dim ware, oherwydd i ni'n gwybod mor bwysig yw'r garfan hyn o bobl. Hynny yw, i ni'n rannu'r un llwyfan yn ieithyddol, ac mae'r gwahaniaeth rhwng siaradwyr Cymraeg yn mynd yn llai yn dywe. A mae hwnna'n rhywbeth i groesawu dwi'n credu o leia. Mae yna ddiolch mawr heno a thros y misio diwetha i gyfranwyr y llyfr, am eu parodrwydd, am eu harbenigedd nhw, ac am eu hymrwymiad nhw i'r prosiect. A dwi'n mor falch fod 6 o'n nhw o leia wedi gallu llwyddo i fod yma. Byddwn ni'n clywed ganddyn nhw nawr yn y man. Diolch fe di Rhiannon Holland, mefus ffotograffi. Iddi hi mae'r diolch am y lluniau newydd sbon sydd yn y gyfrol. Ond dwi eisiau rhoi diolch arbennig hefyd i Alaw Mai Edwards am ei gweledigaeth ar gyfer y gyfrol. Dwi'n dweud yn y diolchiadau, y cwbl nes i oedd etifeddu i gweledigaeth hi. A dwi'n pwysleisio hynny, mae yna ddyled fawr iddi hi, bydden ni'n gweud. A gyda help y wasg, a dwi'n mor ddiolchgar i atebol i Sebra, y wasgnod yn benodol, am y gwahoddiad, mae wedi bod yn fraint a dweud y gwir, tho chi. Ac ar lefel bersonol yn yr holl waith hwnnw, mae niolch pennau i Gwenan Evans, golygydd creadigol a reolwraig rhestr gyhoeddi Sebra, am siapo'r weledigaeth, am fod yn ran a dweud y gwir gyda Alaw Mai o'r weledigaeth wreiddiol. Siapo hwnna wedyn mewn ffordd mor ymarferol. A mi nath i allai weithio chi ysgwyddo cyfrifoldebau neu dyletswyddau golygyddol mor amrywiol ar hyd y daith. Mae lot yn digwydd yn y gyfrol hon, ond dwi'n yn edrych fel ni. A reswm am hynny yw Gwenan. Felly diolch yn fawr i ti am fod mor broffesiynol, mor gefnogol. Gall Sebra fod yn falch iawn o Gwenan Evans, allai weid ni. Reit, cyn i ni glywed gair gan yn cyfranwyr, dwi jyst eisiau esbonio'n fras siwt mae'r gyfrol yn gweithio. Mae Stori'r Iaith yn y gyfrol yn cael ei hadrodd gan 17 o leisiau gwahanol. 9 ohonyn nhw yn cymryd eu tro i fwrw golwg eitha arbenigol ac eitha cronolegol ar Stori'r Iaith. I ni'n dechrau o'r dechrau'n 10, neu o leia hyn i ni'n deall fel y dechrau'n 10. Llew hopwyd sy'n ar benod gyntaf, a mae ein olrhain y Gymraeg yn ôl i'w greiddiau hi, i greiddiau Indo-Ewropeaidd hi, 6,500 o flynyddoedd yn ôl. I ni'n gorffen wedyn gyda darogan y posibiliadau ar gyfer y Gymraeg yn y dyfodol, sy'n beth peryglus iawn.
Delyth Pris o ganolfan Bedwyr gynt, hi sydd wedi pwyso a mesur effaith datblygiadau technolegol ar y Gymraeg. A dweud y gwir, mae dy fi gyfrinach fach i'w rannu fan hyn nawr. Mae'n dda bod chi wedi dod a dweud y gwir, sy'n pawb yn mynd i wybod hyn. Nid Delyth Pris sgrifennodd y benod, ond bot o'r enw Betty. Ta waith, rhwng y ddoi begwn hyn, 6,500 o flynyddoedd yn ôl, y darogan gofalus wedyn gan Delyth ar sail datblygiadau technolegol. Rhwng hynny, i ni'n clywed sôn wedyn, odyn, mae'r enwau mawr cyfarwydd, a rai byddech chi'n disgwyl, mae'r reini yna, wrth gwrs, yn y gyfrol, Arglwydd Rhys, Aberteifi. Yes. Llywelyn ap Griffith, Dafydd ap Gwilym, Owain Glyndŵr, William Morgan Griffith Jones, William Salisbury, Iolo Marganwg, Crannog Gwen, O.M. Edwards, Saunders Lewis, Gwynfor Evans. Fi'n siŵr hynny yw sy'n ni wedi mynd rownd y stafell hon, byddech chi gyd wedi enwi'r bobl hyn. Ond mae yna rai eraill na, neu beth sy'n dda, o ofyn i arbenigwyr yn dyfe. Maen nhw'n gallu crafu'n ddyfnach. Maen nhw'n gallu amlygu cyfraniadau sydd falle ddim mor enwog neu adnabyddus. Hefyd, i ni'n cael y digwyddiadau mawr, i ni'n cael y dadeni disg ar y diwygiad Protestannedd, chwildro, wel, sawl chwildro, yr un diwydiannol a chwildro Ffrainc, a ran mae hwnna'n ware yn ein hanes ni hefyd. I ni'n cael brad y llyfrau gleision, wrth gwrs. I ni'n cael yr yfeloedd byd. I ni'n cael Tryweryn. I ni'n cael yr arwisgiad. Ac ar y diwedd, i ni'n cael datganoli. A wedyn, mae Betty a'r bot yn dod wedyn yn dwi ar ôl ni, a neb yn gwybod beth sy'n mynd i ddigwydd wedyn. O edrych ar yr enwau llai cyfarwydd yma wedyn, beth i ni'n sylwi yw diawch bach o gywilydd bod ni ddim yn gwybod am rai o'r ffradeimles i, mae rai fi weid. Dwi'n licio esgus bod rhyw syniad cyffredinol, gweddol dy fi am hanes Cymru, ond ffindo mas mae gweddol oedd e nes i a dweud y gwir. A dyna oedd pleser y gwaith o ddarllen rhain. Oedd hynny, darganfod cyn lleied o'n i'n gwybod. A teimlo mor falch wedyn pan bod yna rhyw ffeithiau. Mae fel gwylio University Challenge neu Only Connect. Os gewch chi hanner ateb yn iawn, unwaith y mis, chi'n cario man i watcho fe. Chymod? Ffora teimles i. Oedd e'n fraint, a fi'n golygu hynny, dwi'n gweld y cyfranwyr yma, dwi in o, os wedon nhw, in o. Reit, beth i'n mynd i wneud? Wel, i ni'n mynd i holi nhw, neu beth i'n mynd i wneud. I'n mynd i ofyn nhw i ddod i'r llwyfan, ond fel y gwelwch chi, dim ond 4 sedd, a fi rhaid i fi hawlio un o'r reini. Felly, i ni'n mynd i ofyn 3 ar y tro i ddod, achos sy'n hawl dyn ni gorlwytho y llwyfan yma, a gan bod y fath heavyweight deallusol gyda ni, dwi'n credu bod 3 a 3 mynd i wneud jobyn eitha da. Felly, sy'n ni lli gofyn i Gruffydd Antur, i Marion Loeffler a Sara Huws ddod i'r llwyfan gyntaf. Holau hyn a'r llall i chi, a wedyn gewch chi'ch hala nôl wedyn i'r gynulleidfa a gewn ni'r 3 nesaf lan ar ôl ni. Felly, rowch groeso cynnes i Griff, i Marion ac i Sara. Gyntaf i Marion efo i gwrdd. Wir chi. A Sara efo ni. Gyntaf ni gwrdd. Dwi'n gwybod am denu nhw. O'n i'n gwybod am denu nhw cyn y llyfr hwn. Ond mae e'n blesu, mae Griff a fi wedi rhannu llwyfannau sawl gwaith a rhannu llefydd eraill yn dyn ni dros y blynydde o dyn mor y teg. A dweud y gwir chi, o'n i'n meddwl hyn, chi wedi sylwi ar y rest yna. Mas o'r 6 cyfrannwr sy'n yma, mae 3 o nhw i hanner nhw yn cymryd rhan ar talwn y berdd. I weid y gwir, mae Emyr Davies, Emyr y Graig, sydd hefyd yn y gyfrol, mae fe,
A dwi eisiau gweud, nid fi dewisodd y cyfranwyr. Se ni'n dewis nhw, bydde ddim un blincyn bardd yn agos. Lle weithoch chi nawr. Na, dwi eisiau dechrau gyda cwestiwn hirt. Ie? Chi'n hapus i ateb cwestiwn hirt? Beth yw hoff air Cymraeg chi? Mae'r lefel nawr i chi'n deall et. Iawn iddyn nhw wybod y pethau mawrion dwfwn yma am yn hanes ni. Sara, beth yw'r hoff air? Sa'n rhywun yn mynnu bod ti'n gweud fan hyn? Mae'n mynd i newid bob dydd. O, ti? Tywydd, ond heno, gyda'r tywydd fel mai, a phawb wedi gwneud gymaint o ymdrech i ddod yma, fi'n mynd i fynd am y gair brochus. Brochus? Noson frochus. Waw. Ife jyst sŵn y gair? Neu... Mae yna rhywbeth am pa mor agresif yw'r tywydd. Oes, mae yna bach o nerth yna fe. Mae fe. Mae'r cytseiniad by yr ych yn rhai eitha dychrynllid. Neis. O'n i'n mynd disgwyl hwnna nawr. Llai weid hiraeth os ti'n moyn. O, dewn ni rownd i hiraeth cyn diwedd y nos, peidwch i becso. Griff. Dwi'n mwyn gwybod iddi gwir, ond custard cream di'n hoff fisged i. Dwi'n tybio bod hwnna di'r cwestiwn nesaf. Sy'n gen ti? Gwych iawn. Na, swn i'n dweud rhywbeth, o bosib fyddwch chi'n clywed, mae gen i chydig bach o anwyd ar yn llais. A dwi wir ddim yn gwybod. Felly, mi ddydau, oedd y fardd o'r 410 o'r enw Griffith Grig. Felly, mi ddydau Crig. O, da iawn. Da iawn. Wedodd e custard cream fel tas fe'n air Cymraeg, yn dweud? O, hyfryd. Mae e? O, ti'n erwydd i fod e? Gwych. Marion? Wel, mae custard cream yn... Mae yna sawl air, ond jyst i weid, mae custard cream yn atgoffa fi at fy merch pan o'n i'n byw yng Nghaernewydd ac o'n i'n gofod mynd i'r ysgol Gymraeg Aberystwyth pob dydd ac oedd y ferch yn darllen lot ac o'n i'n siarad Cymraeg ac oedd hi hefyd yn meddwl bod hi'n glyfar iawn yn 7 mlwydd oed. Felly un tro pan o'n i'n gyrru lan i Aberystwyth oedd hi'n gweud ond ydy e'n odd mam bod yna custard yn y gair cystadleuaeth. Nid dyna yw hoff air fi, ond dyna oedd cystadleuaeth, ac tymod, wrth gwrs, mae eu chad nhw'n siarad Saesneg, felly hoff air yn y Gymraeg fi yw gytra, ac yn yr ac yna, gytra, oherwydd, tymod, gytra yw ble, tymod, Ceinewedd, ble nes i fagu'r plant pan o'n nhw'n fach, ac gytra, dyna beth dwi'n teimlo pan dwi'n dod nôl i Aberystwyth. Waw. Dyna yw'r hoff air. A dwi'n licio ffaith bod Marian yn mynnu gael yn y sŵn iawn iddi hi. Na fydde gartre, gystal gair yw gartre. Rywsut ar un... Ie, gytra yw e. Gytre yw e. A gytra yw'r plant, maen nhw'n dod gytra. Alerchog, ydy fe? Waw, oce de, reit, mae bydd y cwestiwn yn haws o hyn allan. Rhan fwyaf o bobl yma heb darllen y llyfr, mae yna rhai sydd wedi, dwi'n deall hynny, rhaid chi'n darllenwyr cyflym iawn, dwi'n gwybod. Oedd na un gŵr yn eistedd fan hyn yn gynharach ac oedd e'n honni bod e wedi gorffen y llyfr cyn i ni ddod mewn yma. Yna'n dderchog. Beth oedd e? Speed proofreader i chi'n galw rhywun ffyra, a mae'r un am bryn yn nhw. Mae eisiau rhywun ar y gweithswg. Beth bynnag? Ie, a'ch penodau chi, achos bod pobl heb ddarllen, bydde fe'n braf i wybod beth yw'ch arbenigedd, pam mae chi sydd wedi gweithio benod ar y pwnc arbennig hwn, a newch chi esbonio hwnna'n well na fi'n ceisio roi rhyw fath o grynol. Griff, ti sy'n ar un cynhara allan o'r tri o'n chi? Ie. Wel, mi ges i wahoddiad i gyfrannu penod ar lawysgrifau Cymru. Y ffordd roedd yn llenyddiaeth ni, yn barddoniaeth ni, a'n rhyddiaeth ni yn cael ei gofnodi yn yr oesoedd canol ynddo. Hynny yw, dwi'n cael y fraint, dwi wedi cael y fraint o weithio yn y canolfan i'w chyfrediad drws nesaf i'r llyfrgell yma ers rhai blynyddoedd, a chydweithio efo'r llyfrgell yn agos iawn ar prosiect Daniel Huws, yr awdurdod mawr ar lawysgrifau. A dwi wedi dysgu chydig bach, yn ei wybodaeth eang o wedi rwbio ffwrdd chydig bach arna i, dwi'n gobeithio dros y blynyddoedd. Felly, oedd hi'n braf iawn cael cyfle i sgwennu am lawysgrifau
canoloesol Cymru, hynny yw, maen nhw'n bodol, does ddim llawer o ddim byd sylweddol cynt ar flwyddyn 1250. Ond maen nhw'n dod yn fflyd wedyn. Ac erbyn y canol y ganrif ganlynol, mae yna nifer fawr ohonyn nhw. A dyna oedd y brief ges i felly, sgwennu am y llawysgrifau, beth sydd ynddyn nhw, ar gyfer pwy a cawson ni sgwennu gan fwy ymhle. A dyna yn syml iawn ydy sylwedd y benod, ac mi oedd hi'n biti gymaint o bethau o'n i'n gorfod i hepgor dyd y gwir, achos mae yna gymaint i'w ddeud. Mae rhywun yn meddwl, hynny yw, munud ydych chi wedi tynnu'r mabinogi allan o lyfr Gwyn Rhydderch. Allwch chi adael llyfr Gwyn Rhydderch yn y cwpwr yma drwch, neu yn y gell yn ddiogel. Ond dydy hynny ddim yn wir ynddo, os ydych chi'n mynd yn ôl at y llawysgrifau hunain, ydych chi'n dysgu gymaint mwy am y math o amgylchedd ar ei greu y testyn yma, bobl oedden ni'n mwynhau nhw yn y lle cyntaf felly. Felly, dyna di fyny leit mawr i. O ti'n gweud 152 dim wedys ti? Dim rhyw lawer cyn hynny wedys ti? 1250, cyn canol y drydedd ganrif ar 10. Sori. Felly pam dod hynny beth sydd yn gyfrifol am y ffaith nad os? Mae'n rhyfedd yn dydy, mae'n sawl damcaniaeth. Hynny yw, mae gen i nifer fawr, dim nifer fawr, ond nifer gymharol fawr o lawysgrifau ar ôl 1250, canol y drydedd ganrif ar 10. Ond fawr ddim cynt, a mae rhywun yn meddwl, pam, be ydy'r esboniad? A'r esboniad dwi'n ei hoffi ydy, mae o fel petai pob dim cyn hynny. Y tebygol ydy bod pob dim cyn hynny wedi sgwennu mewn llawysgrifen ynysig, insular. Llawysgrifen fydde wedi mynd yn hollol amerthnasol ac yn anealladwy bron erbyn hynny. A mae o fel bron fel y floppy disk i ni heddiw. Rhywbeth oedd yn gyffredin iawn, mae hyn yn foes sydd yn gymharol ifanc, gobeithio. Ond erbyn heddiw, does neb yn... CD hyn oed. CD-ROM. Ie. Mae pobl yn rhyddhau pethau ar CD heddiw, weithio bod hynny yn ffordd flaengar o wneud pethau, ond dydy o ddim yn acti. Felly, dyna pam, mae o fel yr oes ddigidol yn disodli'r hen oes ynysig gynt. Dyna'r ddamcaniaeth dwi'n ei hoffi, a dwi'n meddwl ei bod hi'n debygol o fod yn gywir. Ohonyn nhw gyd, beth i ti'r trysor? Diddorol ti'n gweud am y mabinogi, pobl yn meddwl mai dim ond yr enwau mawr sy'n cyfri rhywsyd. Beth am y lleillte? Wel, un o'r pethau nes i ddim gallu i sôn amdanyn nhw yn y benod oedd llawysgrifau'r beirdd yn y 15eg ganrif. A mae gen i soft spot mawr am lawysgrifau'n cothi a'i lawysgrifau. Mi oedd o'n ddyn rhyfeddol. Nid yn unig oedd o'n cofnodi farddoniaeth yn ysgrifenedig yn llawer iawn helaethach nag unrhyw fardd arall yn ôl y dystiolaeth. Ond mi oedd wedi gweld pob dim. Mae'n debygol, oedd o wedi gweld llyfr Taliesin yr enghraifft, oedd o wedi gweld llyfr Coch Hergest. Mae'n bosib fod o wedi gweld llyfr Du Caerfyrddin. Hynny oedd o'n ddyn, swn i wedi licio cael peint am o, rhaid mi gyfadde. Ac yn ysgrifwr, ac yn fardd... Bydde fe wedi talu, bydde fe? Fysa fo ddim eisiau peintio fo fi, ond mae hynny'n stori wahanol. Ond mi oedd o'n fardd arbennig hefyd yn oedd, y farnad neu Siôn y Glyn ac yn y blaen, felly. A'n archog, so wyt ti'n ystyried i'n fraint yn wyt ti yn dywaith, dwi wedi clywed ti'n siarad o'r blaen bod wedi gyda rhywun sy'n fardd yn y fe. Mae'r ffaith, mae da ti'r ddiddordeb hwnnw, ond wedyn y ffaith bod ti'n cael gweld pethau, mae rhan fwyaf bobl heb weld, a falle'n gweld yma, y tro cyntaf neu un o'r ychydig iawn sydd wedi gweld. Yn union, a chael cyflog am y peth yna. Yn union, eitha iawn. Gret. Dwi sam symud mlaen, amser fydd yn problem ni fan hyn. O'n i'n gweud bod yna arbenigwyr, hynny yw, academwyr nifer o'n nhw, wedi cyfrannu, ond nid dyna'r gyfrol ar ei hyd chwaith. Rhwng yr ysgrifau yma sydd yn olrhain cronoleg Stori'r Iaith, mae dyn ni gyfraniadau wedyn gan ffigurau amlwg o'n diwylliant ni. A'r briff iddyn nhw oedd adrodd i stori nhw ar Gymraeg fel petai. Hynny yw, nid cymryd cam yn ôl a edrych
dros gyfnod amser a roi rhyw fath o ddadansoddiad hanesyddol, ond yn ytrach eu profiad nhw o'r Gymraeg. A maen nhw yn rhyw fath o ffotograffau bach, yr ysgrifau rhain, yn rhoi rhyw fath o gip sydyn i chi ar fywyd rhywun, ond y cip hwnnw hefyd yn gip ar y Gymraeg mewn, naill ai yn ei bywydau nhw, neu yn ei gwaith nhw, a felly chi'n deall cysylltiad proffesiynol y Gymraeg. Hynny yw, mae yna sawl un wedi cyfrannu o'r cyfryngau, enghraifft. Catrin Heledd yn sgwennu am chwaraeon, yn ddifyr iawn, ac yn adlewyrchu'r ffordd mae yna gamau enfawr wedi cael ei wneud dros y Gymraeg, ym myd chwaraeon, a pheldroed yn amlwg iawn. Ond oedd hi'n gweud pan gall Ben Davies ofnon oedd fe'n ystod cwpan y byd i wneud gyfweliad yn y Gymraeg, ac oedd e'n hapus i wneud, ac fe nath yn y Gymraeg, ac oedd e'n ardderchog, ac oedd Catrin uwch ben i digon. Ond wedyn ar-lein, fe fiodd na ymysodiadau ffydd arno fe o'r herwydd. Felly llawenhau ar un o, mewn un gwynt, a wedyn yr ochr arall, y peth arall. A un arall sydd wedi bod wedi cyfrannu'r math hwn o benod yw Sara Huws. So, bydde ti'n fodlon roi rhyw fath o grynodeb i ni o dy gyfraniad i? Ie, a diolch falch iawn yn gyfrannu heno ar ran yr dilettantiaid. Dwi hefyd a fraint yn weithio gyda llyfrau anhygoel yn rhywbeth y swydd yn casgliadau arbennig ag archifau Prifysgol Caerdydd, sydd yn gasgliad sydd a cynghanedd gyda casgliadau llyfrau cenedlaethol. Mae'n gymaint o ffyrdd gwahanol, a i fi mae'n casgliadau ni o gwmpas Caffael Iaith wastad o ddiddordeb i fi. Sut mae bobl sydd wedi ymddiddori yn y Gymraeg, o falle sydd ddim wedi geni yn y Gymraeg neu ddim wedi magu yn y Gymraeg, wedi mynd ati i ddangos diddordeb i fod yn chwilfrydig, a mae'r casgliad sydd gyda ni o beth fel llyfrau gleision a pethau felly i wers lyfrau a llyfrau Caffael Iaith. Un sydd wastad i sefyll mas i fi, The Welsh Interpreter, a sydd dda darlun hyfryd o Aberystwyth ar y clawr hefyd o'r hen goleg. For ramblers wanting to make themselves understood by the peasantry in Wales. Ag o loffa trwyddo fe, dod i ddarllen, mae rhyw ymarfer ffuglenol, really, dychmygu'r berthynas rhwng yr siaradwr Saesneg yma sydd yn darllen phonetics, home counties, eillwch fi, ewch chi nôl fy sgidiau a'r holl beth yma, a ffeindio bod rhywbeth fel diolch yn fawr ar dudalen 75. A felly mae'r benod sydd gyda fi yn trafod y berthynas yma sy'n rhyngom ni a rhaid i Gymraeg, a hefyd rôl y tirwedd yn hynny. O'n i'n ffeindio fy hun yn anturio lot yn y 5 mlynedd diwetha yma, ac yn ffeindio fy hun yn anghyfforddus iawn yn y gofodau yma, lle o'n i'n mynd i Eryri, a tywod, erbyn 9 o gloch y bore, fyddwn ni wedi clywed penny pass, hyn a weithiau, i'r pwynt lle o'n i'n datblygu Twitch. Ac y syniad yma o'r tirwedd fel rhywbeth sy'n tynnu ni at yn gilydd ag yn ffynhonnell anghydfod hefyd. Ond i fi, cnewyllun y peth wastad, dwi wedi switcho o hanes cael fi ddearyddiaeth yn ddiweddar, a mae dylanwad hen hanes, deiareg yn gwlad ni, ar yn iaith ni, ar yn datblygiad cymdeithasol ni, just lle ddigwyddodd y chwyldroadau diwydiannol, lle mae bobl wedi gallu creu anedd, pa mor ynysig yw Aberystwyth a dyna sut bod wedi datblygu'n ganol y bydysawd, enghraifft. Yr holl beth yma, a sut mae gwir hen amser a'r creiriau yma, a'r mynyddoedd a'r tirwedd wedi siapio'r ffordd ni'n siarad, ffordd ni'n ymhel yn gilydd fel Cymru yn y deuddwyrain, yn Gogledd Llewin ag ati yn Canolbarth. Ardderchog yn dwi, hynny yw, y fraint o cael gweithio yn y maes hwnnw, a mae'r maes hwnnw, wrth gwrs, yn mynnu bod ti'n ymwneud â iaith yn un peth, ond yn camu allan o'r maes na'n llwyr, yr anturio yma wedyn, mynydda ac yn y blaen, a dod i gysylltiad gwahanol gyda iaith. Dyw iaith ddim jyst yn bodoli, fod rhai pobl yn credu hyn, mewn llyfrau neu mewn ysgolion
dyna un o'r gofidiau mawr yn dyfe i rai sy'n dod ar draws y Gymraeg mond yn yr ysgol. Ac maen nhw'n meddwl mai dim ond i'r ysgol, mae'n perthyn wedyn. Ond mae'n gallu, a dwi'n licio mae'n perthyn i'r tir, mae hwnna'n rhywbeth dwfwn iawn i ni fel Cymru, ond yn ddadleuol iawn i bobl eraill wedyn sydd yn dod yma, sy'n credu, wel na, mae'r tir yn eiddo i bawb. Chymod, mae'n drafodaeth ddyrus iawn, ond mae Sara yn agor cil y drws arno fe yn ei ysgrif ardderchog hi. Mae'n ei fi weid, soniodd Sara am frad y llyfr egleision. Fel mae'n digwydd, mae Marion yn crybwyll hwnna ymysg llawer o beth eraill yn ei hysgrifi. So, bydde ti mor garedig ac esbonio beth yw dy benod di? Wel, fi yw un o'r arbenigwyr a gefais i'r fraint mawr a dwi wastad yn mwynhau gweithio gyda chwmni Rondo'n fawr iawn. Gefais i'r fraint o sgwennu penod am gyfnod sydd i fi wedi gosod y seiliau am Stori'r Iaith hyd at heddiw, sef y cyfnod rhwng dau chwyldro, a chwyldro diwydiannol a chwyldro Ffrengig a tua'r dechrau y rhyfel byd cyntaf. Ac mae'r cyfnod yn cael ei baratoi gan Griffith Jones, Llanddawrwr a'r ysgolion cylchynol. Mae'r 250,000 o'r Cymru yn medru darllen Cymraeg erbyn diwedd yr 19th ganrif. Ac mae'r Cymru hyn wedyn, fel mae y diwydiannau yn datblygu yn De Cymru, yn gogledd-ddwyrain Cymru ac yn y gogledd orllewin, maen nhw'n heidio i'r canolfannau newydd. Maen nhw'n mynd â'u iaith gyda nhw, maen nhw'n gallu darllen eu beiblau ac maen nhw'n ymgasglu yno ac yn sydyn iawn dyma'r chwyldro Ffrengig yn golygu bod cnywyllen bach o Gymru Llundain yn ailddyfeisio'r eisteddfod hanesyddol ac yn gwneud yr eisteddfod yn gystadleuaeth ddemocrataidd. Mae pawb yn gallu cystadlu, dynion, menwod, dim rhaid i chi fynd i ysgol ramadeg neu bod i Rhydychen. Chi'n cael gwobrau ariannol sy'n ysgogiad mawr yn y cyfnod. Felly, ac wrth gwrs mae Iolo Morgannwg yn dweud, reit, nawn ni osod gorsedd beirdd yn Ysbrydain fel rhyw fath o llywodraeth ar y genedl ac ar yr eisteddfod na. Ac mae'n dechrau unwaith eto, mae hyn yn gylch democrataidd. Yn wahanol i radicaliaid Llundain, mae'r orsedd yn dechrau ymaelodi menwod yn syth bin. Menwod megis Anna Seward sy'n fardd Saesneg. Chi ddim hyd yn oed yn gofod medru Cymraeg. Chi'n gofod bod yn radical derwydd. Felly, ac mae'r ddau yn dod at ei gilydd i fod yn sefydliad cenedlaethol cyn bod Prifysgol Cymru yn bodoli, cyn bod unrhyw beth arall yn bodoli. Ac mae hyn y gyd yn digwydd yn y canolfannau diwydiannol newydd. Mae pobl yn adeiladu capeli, mae pobl yn cynnal eisteddfodau mewn tafarndau, mewn capeli, ac mae'r gweis Cymraeg yn tyfu, mae amser, banner ac amserau Cymru, papur newydd yn offer yn pwerus gwleidyddol dros y genedl. Felly mae yna rhyw ddadenu diwylliannol yn cyd-fynd gyda'r ddau. Ac eto gyd yn yr un cyfnod, mae hyn yn tyfu yn beryglus iawn i wladwriaeth Prydeinig sy'n datblygu. Pan i chi'n cael dosbarth gweithiol mawr sy'n siarad iaith wahanol, sy'n dilyn crefydd gwahanol ac sydd yn terfysgu trwy'r amser ymmerthytyd fel terfysgoedd Rebecca, wel mae'n rhaid wneud rhywbeth am hyn. Ac beth sy'n rhad yw addysg, a dyna o ble dyn ni'n cael yr adroddiad, dyn ni nawr yn adfaen megis rhad y llyfrau gleision. Ac wrth gwrs mae'r chwyldro diwydiannol yn troi yn beryglus hefyd, unwaith mae'r haearn
wedi, does dim mwy o heiar ni gael ar top y cymoedd ac mae'r pylle glôn agor. Dydy poblogaeth Cymru ddim yn ddigon bellach i gyfleu'r gweithwyr, felly chi'n cael mewnlifiad anferth o tua'r 1870au a mae'r iaith mewn perygl. Felly, erbyn 1911, chi yn cael 1 miliwn o Gymru Cymraeg, dyn ni eisiau erbyn 2015, ond dim ond 43% o'r boblogaeth sy'n medru y Gymraeg, mae'r iaith mewn perygl. Eto gyd yna'r cyfnod ble chi'n cael fath o arwyr cyntaf yr iaith, sydd yn amddiffyn yr iaith, a'r mudiadau dros y Gymraeg, mudiadau torfol cyntaf yn codi. Felly dyna beth mae'r benod amdano. Wel, ie. Dwi'n gofio darllen am tro gyntaf meddwl, wydden ni ddim fod y ganrif honno mor llawn i ddechrau. Yeah. Mae e bron yn microcosm o hanes y Gymraeg o fewn un ganrif. Gobeithio daw mwy mas am hwnna felly yn y man. Dwi'n ymwybodol o'r amser oherwydd i ni'n awyddus ar ddiwedd y sesiwn, neu tuag at ddiwedd y sesiwn, i ofyn i chi i holi. Felly dwi'n credu beth saffau fi wneud yw changing of the guard. Os allwn ni gofyn i Eurig Salisbury, i Elin Jones ac i Nia Powell gymryd lle a newch i roi cymeradwyaeth bresog i Sara Huws. Ie, felly, Elin Jones yn setau, Nia Powell ac Eurig Salisbury hwythau'n dod i harbenigedd. O'n i'n licio ffordd o Sara yn cyfeirio at ei hunan fel diletantyn o ddi. A ni'n gyd yn gwybod yn wahanol, ond oedd hi wedi cael gwahoddiad mewn gwisg wahanol fel petai. Mi'n siŵr ac ni wedi cael un o'r trafodaethau academaidd ganddi hi gystal a'r gweddill a dweud y gwir. Reit, hole sy'n do fe y cwestiwn amosib beth yw hoff air Gymraeg. Dwi'n mynd i ofyn cwestiwn mor hirt to. Oce, na. Beth yw'ch cas air Gymraeg chi? Na beth dwi eisiau gwybod. Eurig, dwi'n mynd i ddechrau dy ti fyna. Ti fwy geiriau, dwi'n cymryd? Weithiau. Mae hwn yn newid o hyd o ddydd i ddydd hefyd, fi'n credu. Ond unrhyw beth eitha, beth yw'r gair, biwrocrataidd, enghraifft, ogydd. Mae rhywbeth fel yna. Felly gweld sut mae fe'n gweithio, a mae fe'n ddefnyddiol, ond na i ddim defnyddio fe. Odi ogydd yn wath neu'n well na argaeledd? Dyna'r un nesaf ni'n mynd i weid. Dyna oedd yr un, sa'n siŵr rhwng y ddau, sa'n siŵr pa un sy'n gasau gynnau. Bob tro mae rhywun yn gofyn fi am yn argaeledd, dwi'n meddwl bod nhw'n cymryd y mic. Wir i chi nawr, ie, da, ie. O na, ffach o'n nhw o ddifri. Ie, da, mae rhaid i'r iaith newid, nos e diw. Ie, ogydd os gwelwch yn dda, ie. Fi es i blynyddoedd y gweithio mas mae'n beth oedd e. Achos, o ti ffili ffindo fe mewn gariadur o ti? Na. So ddim ffordd ych chi wybod, os da o chi'n rhan o'r clic yn y fe, wech chi ddim yn mynd i wybod, a wen i ddim. Ta waith, diolch am hwnna. Cyd ymdeimlon i ni, unrhyw air biwrocrataidd rwy'n o ddew, ni ar ei ochr yna, cytuno rwy'n. Beth bynnag, Nia? Mae rai fi ddweud dwi'n defnyddio ogydd yn reit aml, achos mae'n sbario gorau sgwennu o sgwennu. Yn dda allan, ynddo. Gair dwi yn ei gasau ydi negydu. Achos mae'n swnio mor negyddol yn dydi. A be mae'n i'w lygu, di just trafod, pam di rwy'n ddim defnyddio'r gair trafod. A mae yna un gair bach arall i gael tri mewn. Amazing. Mae rwy'n i glywed o bob dydd yn dydi. Mae o'n air Cymraeg yn mynd hyn. Amazing. O, mae o'n amazing. Yndi.
A mae'n emotions i gyd mor amazing y dyddiau yma. Chi ydych chi'n clywed hynny? Ia, dyna nhw. O, reit. O'n i'n disgwyl yr un ola, ond mae dy fi gyd ymdeimlad mawr hwnna, achos beth chyma beth sy'n poeni fi ar gair hwnnw yw y cyd-destun mae'n cael ei ddefnyddio. Enghraifft, allai di paso'r pensil na i fi? A wedyn, paso'r pensil. O, diolch, amazing. Fi jyst wedi paso'r pensil i ddyn. Amazing. Ta waith. Elin, nawr te. Mae rwy'n mynd i gannu'r un gen yn credu, achos beth sy'n gest y fi yw rhywun iwso gair Saesneg pryd mae gair Gymraeg i gel. Right? Iwso wedi si, a dyna beth ni'n gwaith, yna fe. Pwy sy'n gwaith defnyddio. Ond mae'n rhan o'r berthynas acos yna rhwng y Gymraeg a'r Saesneg, achos ni'n rannu aelwyd. Oedd mam yn ned yn siarad Saesneg â gilydd, Cymraeg dy fi. So, y ddwy iaith yn rhan ohon fi. Ond pryd mae bobl yn gwaith amazing, neu really, R-E-L-E. Beth? A pam mynd i'n neud e, oedd ddim yn gwybod. Mae'n custard cream, enghraifft. Wel, does dim gair Cymraeg am custard cream. A byddai chi'n trio rhaid. Ond, amazing, really, ne. A wedyn ni, o'n i'n meddwl, mae'r cynulleidfa ddeallus iawn yn hyn, chi gyd wedi darllen armes Prydain, nhw'n siŵr. Armes Prydain? Yn y gwely bob nos. Yn amen ni. Alech chi gysgu sicr. Ond yn yno, mae'r bardd o 930, beth fel yna, ie, o diolch yn fawr. Ie, mwyn lai. Mae fe yn sôn am Cymru yn rhywbeth i gilydd gyda bobl Iwerddon a'r llanwyr hefyd, ac yn ar y Saeson mes o'r ynys hon, mes o ynys y cedyn. A mae'n gwaed byddwn ni'n ala nhw, byddwn ni'n erlyd nhw, a byddwn nhw'n ffoi i ddinas Foxas. Hynny yw, ffair Cwnogod, neu wrth gwrs y Cadmai. Doi air dde iawn gyda ni yn y Gymraeg am yr un yn ifael, ond mae'r bardd yna 1000 o flynyddoedd yn ôl yn defnyddio gair Saesneg. So, dyna ni bod yn neud eriod, ond dwi yn teimlo, mae'n beth anodd bos i fe. Wy'n teimlo, mae yna well eiriau gel. Mae'n gel yn Gymraeg, defnyddiwch nhw'n Gymraeg. Ond custard cream, fair enough. Ia, mae hwn yn mynd i wneud ni'n wyliadwrus iawn am ymweddill y sesiwn yn dwi a dweud y gweithio. Beth sy'n gret am y cwestiwn ydy fe yw un... Mae'r un yn arbenigwyr. Mae penodau nhw, maen nhw wedi cael amser i feddwl ac i chymod. Treulio popeth yn dyfe. Ond fan hyn, chi'n gweld i rhagfarn nhw. A hen beth dwfwn yw'r rhagfarn yn dyfe. Bydden nhw ddim yn gallu esbonio'n resymegol pan mae'r geiriau ma'n i poeni nhw. Mae e'n rhywbeth fwy greddfol. Gwych iawn, oce de. Ie, y cyfraniadau arbenigol i'r gyfrol hon. To, Eurig, y cynhara yn gronolegol o'r tri honnoch chi. Beth oedd dy bwnc di? Wel, barddoniaeth neu beirdd yr oesoedd canol. Felly, beirdd y tywysogion a beirdd yr uchelwyr. A'i gafel mistrolgar nhw ar iaith. Dyna nhw, fi'n credu, dyna'r brief. Ond dwi ddim yn dechrau'n oesoedd canol, fi'n dechrau'r benod chydig bach wedyn yn yr 11 gyda'r dadeni, disg, a'r ffaith bod cynifer o'r bobl oedd yn arwain y gwaith yna yng Nghymru wedi troi at waith y beirdd fel mesur o safon. Felly oedden nhw yn trio dod o hyd i'r iaith ar un mwyaf disglair, gloiw. Ble oedden nhw'n troi at y beirdd. Felly, dwi'n meddwl bod hwnna'n gystal mesur ar un mewn gwirionedd o ran pa mor wych oedd y beirdd. Mae'n rhyfeddol iawn mewn gwirionedd. Allwch chi ddarllen miloedd ar filoedd o linelle'r beirdd a peidio dod o hyd i'r un gwall gramadegol. A felly deipo, fel bys ni'n galw heddi. Falle bod llawr ysgrifydd di camgofnodi rhywbeth yn rhywle. Ond o ran crefft, o ran gafel y beirdd ar iaith, mae'n siŵr bod yna rhywfaint o broses olygyddol i digwydd o ran ysgrifennu'r peth. Mae'n siŵr. Ond hyd yn oed wedyn, so ti'n meddwl bod yna rhywbeth o'i le yn rhywle. Fawr ddim mewn gwirionedd. Mae'r grefft arbennig yna yn disgleirio. Felly, wrth gwrs, o ti'n enwi ar y dechrau rai o'r enwau mawr, dyma gyfnod Dafydd ap Gwilym. Ond dwi yn rhoi sylw i
gynddelw brydydd mawr, mwyaf o feirdd tywysogion, hefyd cyn Dafydd, ac ambell un wedyn hefyd i Ol y Goch ac i Twrdlyn. Wyt ti'n gweud ar ryw bwynt bod cynddelw er enghraifft, bod ei ddefnydd o iaith yn fwriadol gymleth a chywrain. Hynny yw, nid dyna'r convensiwn. Hynny yw bod e'n fwriadol. Esbonia mwy am y cysyniad pam fydde rhywun yn gwneud hynny o gwbl, achos mae'n swnio fel rhywbeth allai fod yn dieithrio, yn dywe. Ond... Mae fe mor wahanol i beth ni heddi'n neud, wrth gwrs, ar y talwrn. Mae trio meddwl, mae'n mynd ati yn fwriadol i sgwennu cerdd i roi pembleth i'r gynulleidfa. Dwi ddim yn neud yn fwriadol, fi'n neud e weithiau. Mae'n amfwriadol, ond a ti fel Meirin yn siŵr. Ond, i'r cyfnod yna, mae'n hawdd meddwl fod ti'n darllen rhai o gerddi beirdd y tywysogion a meddwl, dyma sut oedd iaith Gymraeg y cyfnod. Ond na, oedd Cymraeg llafar y cyfnod yn symlach o lawer mewn gwirionedd, ond oedd y beirdd yn feirdd proffesiynol a rhan o'r rheswm oedd y ffaith bod nhw eisiau dangos i hunain. Dangos i meistrolaeth lwyr ar iaith drwy ddefnyddio geiriau o bosib, oedd ddim wedi cael ei defnyddio ar lafar ers blynyddoedd lawer. Ond oedden nhw'n gwybod y geiriau yma, oedden nhw'n gallu defnyddio nhw mewn ffyrdd rhyfeddol mewn gwirionedd. Ond pan ti'n edrych ar pa mor ddyrus yw'r rhai o'r cerddi yma, mae'n rhyfeddol. Ti'n sôn am, dwi'n sôn am un o'r cerddi sy'n 274 o linellau. Mae sut nath e greu'r peth yn y lle cyntaf, heb sôn am gofio fe wedyn, a'i berfformio fe, i gyfeiliant telyn. So wedi cymryd achau i wneud y peth. Mae fe'n anodd iawn i ni fynd yn ôl i'r cyfnod yna a deall yn union beth oedd yn digwydd. Ond os dim arall, mae'n rhyfeddol. Fi'n cwestiwn amosib i ti? Pwy yw dy hoff fardd di o'r cyfnod wyt ti'n i drafod yn y llyfr hwn? Wel, mae rhaid mynd, dwi'n meddwl, i'r 15 ganrif bardd dwi wedi treulio lot fawr amser yn ei Gymru o Gytyrlyn. Dwi'n hoff iawn o Gyto, oherwydd mae Lewis Glyncothi yn dod yn agos ato fo. Yr un cyfnod, wrth gwrs, union un cyfnod, ond yn canu lawer o'r un noddwyr. Ond mae rhywbeth am Gyto, dwi'n meddwl, mae feistrolaeth o ar y gynghanedd. O'r meistrolaeth gan Lewis hefyd. Ond oherwydd, beth sy'n anffodus i Lewis, falle, yw'r ffaith bod cynifer o'i gerddi wedi goroesi, cannoedd ohonyn nhw, oherwydd bod nhw yn ei law ei hun, sy'n golygu, wrth gwrs, dyn ni'n gweld y fyny ac i lawr o ran safon, mwy felly, ynddo? Chydig dros 100 o gerddi sy'n gan ni gan Gyto, oherwydd doedd o ddim yn gopiydd toreithiog yn ôl bob golwg. Felly, wrth gwrs, y goreion falle sydd wedi goroesi gan Gyto, ond mae'r goreion yna'n, mae'n rhyfeddol, mae'n feistr ar y gynghanedd, a mae o hefyd yn swndio fel boi. O Griffin Davies o fe eisiau cael peint efo Lewis. Dwi ddim yn rhy siŵr a fes yn eisiau peint efo Lewis i fod yn onest. Oherwydd, oedd o'n fardd gwych, ond dwi ddim yn siŵr am ei gymeriad oedd. O'n edrych fod o... Ffaith ddifyr am Lewis Glyncothi ydy bod yr un o'r beirdd eraill yn ei gyfnod o, yn ei enwi o. A dyn ni'n hollol siŵr pam. Mae o'n enwi ambell i fardd arall, ond jyst neb arall wedi ymrysona ag o. Sy'n neud i fi feddwl, pam. Ni ddim yn hollol siŵr pam. Ond mae Gyto, mae yna lu o feirdd yn ymrysona fe Gyto. Mae'n amlwg fod nhw wedi bod yn tynnu goeso, oherwydd oedd o'n rhoi'n ôl cystal. Dwi'n meddwl bod gan Gyto gymeriad, bys ni'n hapus iawn i fod yn ei gwmnio. Dwi'n mor balch bod wedi dod yma. Mae wedi dod i hyn y merniadaeth lenyddol Gymraeg. Mae Griffith Antur Eurig Salisbury yn penderfynu ar fawredd bardd yn ôl pwy bydden nhw'n eisiau mynd i gael peint. Ardderchog, mae'n rhaid fi weid, ardderchog. Eurig, diolch yn fawr i ti. Bardd arall gyda ni a Powell wedyn, wedi cael cyfnod ychydig yn ddiweddarach, ond ddigon agos fyd fod na berthynas. Ni a fydde ti fod yn dweud gair wrthon ni? Ia, wel, gyda'r brif i edrych ar y ddeddf un o mewn gwirionedd. Achos mae hwnnw wedi cael ei chyfri fel un o'r prif achosion dros ddirywiad a chwimp yr iaith Gymraeg. Ond fi sy'n dysgu y ddeddf un o, a does i ati pan ma'n i'n cychwyn dysgu, efo'r syniad arferol mewn gwirionedd, mae honnodd wedi bod yn brif
faen tramgwydd. Rhyw chydig eiriau mewn deddf anferth a dweud y gwir. Nes i ddechrau meddwl, wel, os ydi mor ddrwg â hynny, pam yr oedd niferoedd y bobl oedd yn medru'r Gymraeg ac yn defnyddio'r Gymraeg yn cynyddu am bron i 400 mlynedd. Tan wedyn yn sydyn bod y dirywiad mawr yn digwydd. Fedrwn ni fynd yn ôl ganrifodd i un achos. Ac yn aml iawn, mewn gwirionedd, mae'r ddeddf fel rhywbeth sydd yn achos dirywiad. Dwi'n meddwl mae Iolo Morgannwg oedd y cyntaf i sôn am y peth. Ond yn bennaf, haneswyr dechrau'r 20 ganrif sydd wedi gosod y ddeddf fel y prif faen tramgwydd. Wedyn, edrych ar y peth, a dwi'n meddwl bod eisiau edrych arni, yng nghyd-destun pethau eraill oedd yn digwydd. Un peth diddorol iawn i mi ydy bod na ganrif ddiddorol iawn rhwng canol yr 11 ganrif ar 15 a chanol yr ail ganrif ar 15. Cyfnod sydd wedi cael ei anghofio'n llwyr pan oedd gan Gymru i sefydliadau hun a bod grym sefydliad yn cefnogi'r iaith hefyd. Achos mae rhywun yn edrych ar beth ddigwyddodd mewn 2 ddeddf mewn gwirionedd, 1536 ac un arall wedyn yn 1543. Maen nhw'n cael eu cyfri y deddfau hynno. Yn y gyntaf, mae Cymru'n cael ei diffinio am y tro cyntaf. Chos cyn hynny, doedd neb yn siŵr iawn be oedd Cymru. Mae yna un lle amlwg iawn sy'n rhywun yn disgwyl iddo fod yng Nghymru, ond sydd ddim, sef hen arglwyddiaeth Grwsoswallt. Oedd honno'n golled fawr i Gymru. Oedd Powys a'i gwreiddiau yn fanno. Yn fanno mae eglwysau Basa. Fanno mae y Cnwcyn, Nocyn, maen nhw'n ialw ferbyn hyn. Yr ardal yna i gyd. A'r ardal lle oedd Cymru yn 11 ganrif ar 15 yn mynd yn ôl ac ymlaen i weithio. A mae'n rhaid i gofio wrth gwrs am Soswallt fel canolfan lenyddol, ynddo. William Llun ar hynna, oedd nhw'n gweithredu o Grwsoswallt. Ond mi ddiffiniwyd Cymru bod Grwsoswallt allan. Ond pryd o'n i cafodd Cymru i ffin y Gymru dyn ni'n nabod heddiw. Am y tro cyntaf mewn gwirionedd. Ond gosod ffin ac amrwd iawn oedd y syniad o be oedd i ddigwydd o fewn y diriogaeth honno. Deddf sydd wedi cael ei anghofio bron yn llwyr ydy'r ail. A mi es i ati achos bod hi'n anodd iawn mynd trwy'r fersiwn sydd wedi cael ei ffrintio ohoni. Mae wedi cael ei rhannu yn gymalau, medden nhw, efo rhifa, a mae hwnnw'n mynd yn ôl i'r 4 ganrif ar 15, dechrau'r 4 ganrif ar 15, pan breintiwyd y peth am y tro gyntaf. Ond testyn anferth ydy o, heb atalnod bron, chi ddech chi'n mynd drwyddo. Ond os dod y peth allan, fel deddf fodern, mae'n hollol ryfeddol. Mae rhywun yn cael rhagymadrodd, ac wedyn mae rhywun yn cael rhan weithredol deddf. Mae pethau'n cael eu hesbonio, a mae llywodraeth i Gymru yn cael ei diffinio yn anhygoel o fanwl. O'r llys yn y gororau, oedd i fod yn llys Gymreig, i lawr trwy'r siroedd, a'i sut oedd yn hwy i weithredu, i lawr wedyn i'r plwyfi mewn gwirionedd. Be oedd cyflog pob swyddog? Mae pob beth yn cael ei ddiffinio'n anhygoel o fanwl. A pan mae pobl yn deud, doedd gan Gymru ddim math o drefn lywodraethol o gwbl. Celwydd ydy hynny. Mae wedi cael ei anghofio. A'r rheswm am hynny oedd i'r ddeddf gael ei chwalu mewn gwirionedd pan doedd gwir y Senedd i mewn yng nghanol yr ail ganrif ar 15.
Rwan, ta beth sy'n ddiddorol ydi pan ydych chi'n edrych ar y drefn honno, os liciwch chi. Ie, oedd brenin Lloegr yna. Ond swn i'n galw'r drefn yn drefn, wel, imperiwm oedd. Ond mae'n galw'r Cymru yn rhan o imperiwm. Ond mewn imperiwm, roedd y gwahaniaethau yn cael eu cadw. Ac oedd Cymru fel tiriogaeth yn cael ei diffinio. A'r drefn oedd yno hefyd yn cael ei diffinio. A byrodd fi wneud hyn oedd, wel, un llawysgrif sydd ddim yn y llyfrgell genedlaethol a dydd y gwir. Mae yn llyfrgell Brydeinig. A casgliad o ddogfennau a wedi cael ei casglu gan Edward Cook, cyfreithiwr Saesnig, tua 1618. A bwriad hynny oedd gwahanu siroedd Lloegr oddi wrth Gymru. Ac wrth wneud hynny, mae'n pwysleisio Cymru fel endid, efo'i sefydliadau hun. Ond yna un peth arbennig am y Gymru honno. Sut oedden nhw'n mynd i'w gweinyddu hi? Oedd na berthynas yn mynd i fod efo'r canol o gwbl. Rwan, yn yr 11 ganrif ar 15, mi ddewiswyd dull yn Iwerddon, lle oedd swyddogion o Loegr yn mynd i fewn ac yn gweinyddu. Ac mi daflwyd yr iaith Wyddeleg i'r naill ochr. Mi gynigiwyd dull felly yng Nghymru yn 1540, ond mi wrthodwyd o. A dull hollol wahanol fabwysiadwyd yn 1536 a 1542, lle roedd llywodraeth i gael ei gweithredu o ddydd i ddydd gan y Cymru hunain. Chos, dwi'n cofio pan oedd gennych chi gyfrifiadur ar stalwm, oedd yn dweud weithiau bod na ddim interface yn doedd, ac oedd dim byd yn gweithio nag oedd. Ond mae'n rhaid chi cael rhyngwyneb. A be oedd yn digwydd yn y ddedd ym 1536. Mae yna gydnabyddiaeth yn yr rhagymadrodd, a mae o'n rhan bwysig o ffurfiad y ddeddf bod yng Nghymru iaith. Mae nhw'n cydnabod yr iaith. Mae'n iaith hollol wahanol i be maen nhw'n alw'n natural mother tongue. Ond os oedd na weinyddu fod o gwbl, roedd yn rhaid cydnabod hynny. A beth ydych chi'n cael wedyn oedd bod swyddogion nhw oedd i weinyddu. Ond oedd rhaid iddyn nhw fedru siarad Saesneg oedd, ond oedd nhw'n cymryd yn ganiataol bod nhw yn medru Gymraeg hefyd. Hynny di dyrchafu dwyieithrwydd a thrwy hynny. Oedd o'n cadw rheliw pobl Cymru, os diciwch chi. Oedd pob beth o'n nhw'n neud trwy gyfrwng y Gymraeg. Oedd y cofnod yn Saesneg, ond oedd nhw yn y llysoedd yn siarad yn Gymraeg. Mae'n ddiddorol iawn pan aryn nhw, pan ddaru Senedd drio cael gwared ar y drefn yma. Mi roedd llythyr i mewn o'r exam. Be nawn ni os na chawn ni fynd i Lwydlo? Fedrwn ni ddim siarad Cymraeg os fydd rhaid ni fynd i Lundain. Sy'n dangos be oedd yn cael ei arfer. Oedden nhw'n cofnod, ac roedd y swyddogion yn medru'r Gymraeg. Ond oedd hynny'n dyrchafu'r defnydd o'r Gymraeg ymhlith fonedd, os liciwch chi, ac yn cadw y defnydd o'r Gymraeg. Felly, i mi, roedd y sefydliad yn cynnal y Gymraeg, yn sicr tan ganol yr ail ganrif ar 15. Ac i ryw radda, mae'n obsesiwn wedi bod efo pwysigrwydd democratiaeth a'r Senedd, a phobl oedd yn cefnogi anghydffurfiaeth grefyddol. Ond oedd yr anghyffurfwyr yn sôn am Gymru fel one of the dark corners of the land. O Saesneg yn bwysig iddyn nhw, ynde? Ond mae'r cyfnod hwnnw wedi cael ei anghofio ar holl sefydliadau yma.
achos bod seneddwyr yr ail ganrif ar 15 wedi chwalu'r holl beth. Ac o hynny ymlaen, roedd be oedd yn debyg i Loegr yn cael ei wthio gan gynnwys yr iaith. A pam ydych chi'n dweud i'r bedwaredd ganrif ar 15 wrth gwrs, ydych chi'n gweld bryd hynny, twf llywodraeth, twf y canol, chi pob math o weithgarwch trwy gyfrwng y Saesneg. Felly, dwi'n mynd i ddweud rhywbeth dim un bach yn wahanol ella. Dwi'n mynd i ddweud bod cymal iaith y ddeddfuno wedi achub y Gymraeg. A fyna ni'n mynd i stopo, achos glywch chi hwnna? Mae cymal iaith y ddeddfuno sydd wedi achub y Gymraeg. Nid beth i ni wastod wedi i gredu, dy fe, mae yn ddwfwn iawn ynddo ni. I wedi gwir, i ni mynd at y ddeddfuno fel rhyw fath o gyfiawnhad yn yma, drychwch. Difyr. Dyna'r math o berle bach sy'n yn y llyfr bach, yn ffig o dyst fan hyn ma'n co, gan rywun, gan bobl sy'n deall yn dy fe. Mynd â chi i rywle o chi ddim yn gwybod amdano fe. Sydd yn dod â ni felly, diolch ni, sydd yn dod â ni felly at Elin. Ie, rhaid. Chi sy'n cael y fraint o orffen y Wel, achos chi sy'r benod ddiweddara, yn dwi? Mae'n gwybod, am tymlad yn ei gered o mai wedi gwir. Achos, o dwi ddim yn arbenigo yn yr 20fed ganrif. Yn arbenigedd i, yn oethuriaeth i, yw yn Llawer Llywelyn Prydydd y Moch. Un arall o feirdd mawr, dyfysogio. Bydd ni ddim yn gwneud yn y maes y cynfelw, mae'n rhaid i fi weid. Ond dyna lle mae'n arbenigedd i, ac es o'i sioc pan ces o'i y wahoddiad i gymryd y penod yma, am yn 20fed ganrif. A nath o'i eler gwahoddiad nôl gan ddweud, oedd yn gwybod ni, ynddi chi? Eurig Jones arall, llywydd Wir i chi, ges i neges nôl yn dweud i chi wedi hala fet y person rong, Elin Jones. Ac esbonies i, fi achub cam, esbonies i, mae Elin yn un o'n haneswyr poblogaidd, mwyaf poblogaidd ni, yn diwy. Ac weithiau, i ni'n meddwl, mae fe'n werth hala hanesydd, nid at cyfnod i arbenigedd nhw, ond cael rhywun i roi rhyw drosolwg, a dyna pam Elin glaniodd yr 20fed ganrif yn eich cochi. A mae cof ydych chi o'r 20fed ganrif? Wel, mae dipyn o... Ac o'n i'n byw drwy'r rhan mwy ohono fe, sgwrs fi'n byw drwy'r rhan mwy yma. A hefyd, o'n i'n lwcus yn un ffordd, achos ces o'i yngeni deulu. Mae mam yn hen yngeni fi, oedd hi'n ddeugan yngeni fi. Felly, oedd mam wedi cael ei geni jyst ar ddechrau'r 20fed ganrif. Ac o'n i'n byw gyda chi mewn gi, i rieni hi, ac o'n nhw wedi byw, cael ei byw, wedi geni yn 70 oes Victoria, o 40 Felly, oedd wedi siarad, a wedi cael lot o mywyd i gyda phobl oedd yn cofio dechrau'r 20fed ganrif. Ac am un o'r reina, wrth gwrs, o'n i'n defnyddio i lunio'r benod, sef nid Betty Bott, ond Betty Rees. Chi'n cofio Betty, yna fe, ie, Wel, oedd hi'n wrth i bodd yn y Llyfr Genedlaethol, ac yn y babell len yn y Steddfod, ac oedd hi'n Gymraes i'r carn. Ac o'n i'n hoff iawn o Betty, oedd hi benni os hi. Wel, oedd hi byw i bywydau, i blynydde hapus olaf yma yn Aberystwyth. Yn ôl ymlaen i'r llyfrgell, mynd trwy y blaid yn Pier Street, Eurig, ac yn enjoyo cwmni cyfrannu'r papur bro a felly mlaen, capel y morfa cyfan. Ac o'n i'n meddwl bod hi bywyd hi, achos oedd hi'n byw, yn cael ei geni dechrau'r 20fed ganrif, a byw hyd i ddiwedd hi bron, oedd hwnna yn werth i gofnodi. A defnyddio fe fel pegwn, achos oedd hi'n napod pobl, oedd hi'n ymwylod yn y blaid yn gynnar iawn, oedd hi'n gefnogol i gwneud yr iaith. Chymod, oedd hi'n bod yn rhan o'r ymgyrch yna dros yr iaith trwy gydol i hos hi. Wedi sefydlu siop lyfrau Cymraeg yng Nghaerdydd a felly ymlaen. Felly, achos o'n i ddim yn teimlo yn hyderus i drafod yr 20fed ganrif, achos bod fi wedi byw i, wedi ddim wedi astudio hi o gwbl. O'n i wedi petruso rhag wneud, a wedyn o'n i'n gweld Betty fel bachyn, i wedi gwir. A chymod, o'n teimlo serch ni y gwendid y benod yna, achos oedd e'n dal i dimlo, dylech wedi cael arbenigedd go iawn i drafod e, chymod. Ond na fe, maen nhw'n mynd i dal i fi, so hei. Ond canrif
protest a chanrif ymgyrchu. Dyna o'ch chi'n sylw yn dy fe? O ie, yr argraff ges i. Ond wrth gwrs, o'n i'n mynd yn Aberystwyth yn y coleg yn 68 a 69, pan oedd y twysog siar yma. A oedd dipyn o protest. Ac o'n i wedi gwneud yngred gyntaf fi yn Lloegr, a mam, un o'n ffrindiau fi yn gofyn iddi. Is that your friend I see on the front page of the Times? Protesting. Yes, I'm afraid it is. Fe hei hwn, yn oedd hi. So, o'n i'n rhan o hwnna, ond o'n i ddim yn rhan o lein llaw o beth ffordd o hwnna. Chymod, o'n i'n gwella cwmni Prydydd y Moch yna, chymod, o'n i'n ddim byd arall. So, o'n i'n argraff ces o'i hwnna, bod ni wedi bod yn ymgyrchu yn protestio, ond o'n teimlo hefyd bod y geinfed ganrif yn ganrif o protestio, a protestio amlwg o'r cychwyn. Achos y degawd cynta yn y geinfed ganrif yn degawd o gwrthlystiadau, o protestiadau, o derfysgoedd. A rai ni yn derfysgoedd wrthiliol yn ymwyl iawn. Mae'n nadw rhai o beth oedd yn digwydd. Wedyn chi'n cael ryfeloedd byd mawr, i chi'n cael y dirwasgiad, i chi'n cael y gorymdeithiau newyn na o'r hen weithfeydd a dalwydd diwydiannol draw i'r Llywodraeth yn Llundain. A wedyn i chi'n cael protestiadau menywod os y bleidlais. I chi'n cael protestiadau heddychlon hefyd, dros heddwch. I chi'n cael CND, i chi'n cael Cynnwys Iaith. I chi'n cael pob math o protestiadau ar awydd i wella pethau ac i wneud y byd yn well trwy dangos at barn, trwy gydol y geinfed ganrif. Wy'n dal i dimlo bod e'n rhan ohono ni, ces i magu falle yn y 50au, 60au, bod ni'n sgwennu llythyron i ddweud yn barn o'r pobl bwysig, a bod ni'n misio mynegu y ffordd ymlaen i wyll iddyn nhw. Ond mae fe'n ddiddorol iawn, beth o'n i'n tynnu sylw ato yn y benod, oedd pan ddechreuodd Betty fel plentyn i godi lan ac adrodd pennell bach chwyd dadau a mama hen Gymru lan, na chollwch y felys dant, sefwch y wyni dros hen wlad y gan, a disgwch Cymraeg i'ch plant. Ac erbyn diwedd y ganrif, oedd y plant yna mynd i ysgolion Cymraeg, ond Saesneg oedd iaith yr aelwyd, yn yr union un ardal y cymoedd. A dyfodol i fi, yr iaith fydd yn y dysgwyr, fel o'ch chi'n gweud yn gynharach gyda'i, yn bod nhw y siaradwyr newydd yw'r Cymru newydd. A pryd o'n trio siarad Cymraeg gyda Sianna sy'n gweithio yn y siop gornel. Mae hi'n dysgu Gymraeg ar Duolingo, a mae'n trio'n galed iawn i gweud gwybod yn Gymraeg wrtho fi. A gofynes iddi hi, beth oedd ei barn hi am ddyfodol yr iaith? A wedodd hi, bydd e'n ffain. Achos ni'n lyfo'r iaith. Odyn, i ni yn lyfo'r iaith, i ni yn caru'r iaith, a chariad at yr iaith sy'n mynd i gadw'r iaith yn fyw. Dim deddfi, dim protestio, ond caru ddi i defnyddio ddi, ac osgoi amazing a really. Wel, dwi'n credu bod anogaeth i garu'r iaith, a mae cariad at yr iaith sy'n mynd i hachu fi, yn fan ardderchog i ni dod ar drafodaeth hon i ben. Dwi'n ddiolchgar iawn i chi fel i'r tri arall, fel i holl gyfranwyr. Felly fe chi wedi cael blas o'r math o beth sydd yn y gyfrol. Da chi, prynwch lawer o gopïau. Dyna wedodd Sebra wrthai. Prynwch lawer o gopïau. Mae Nadolig yn dod wedi'r cwbl. A fi'n siŵr, dwi'n mynd gwybod aws na gyfle i brynu nawr ar ôl. Oes, felly bydd na bobl yn chrwystro chi rhag gadael yr adeilad. Ond i bai bod chi'n trymlwythog. Diolch i chi gyd. Dwi'n gwybod mae Rodri yn mynd i fod yn gyfrifol am gloi'r sesiwn ac am eich gwahodd chi i holi neu i weid gair. Dwi'n mynd gwybod beth yw'r peth gorau a ddyn aros fan hyn, neu mae'r lleill hefyd wrth gwrs gyda ni. Felly na i drosglwyddo i ti os o'n i'n sôn fan hyn de am nawr. A diolch i'r panelwyr, fyddai'n gwneud diolch mewn munud. Sicr yn heiddi cymrydwyeth. Dwi'n mynd i anelu'r cwestiwn ola at Ceri, a gofyn i ti, Ceri, dywisa un cymeriad neu un stori fach o'r llyfr
nath dy lorio di, nath dy gyfareddu. Beth sydd wedi sefyll allan i ti? Un. Ar her. Stori'r Marion, da iawn. Mae dewis un wrth reswm yn anodd. Dyna beth ych chi fod wedi, yna fe? A mae'n wir. Mae'n wir. Pan nes i ati sgwennu'r ragau'r llyfr, o'n i'n gwybod ble o'n i am ddechrau. Ar ôl fi darllen yr holl benodau, o'n i'n gwybod. Nid mai hon oedd y stori nath ynghyfareddu i fwyaf, ond Catrin Heledd ar y corridorau yn ei hysgol hi, pan oedd hi'n blentyn, a rhyw grwt bygythiol yn dod lan at hi, what do you speak in Welsh for? What do you speak in Welsh for? A just, yn un beth, o'n i'n dwlu ar adeiladwaith y frawddeg yn un beth, yna fe? What do you speak in Welsh for? A mae jyst yr ffordd yn mynd ar y diwedd. Ac yn y blaen, chi'n deall. So oedd hwnna, yna fe. Ac oedd hi, pa math i am ei chyfweliad cyntaf yn Llundain gyda'r BBC, oedd hi ddim yn barod, beth cyntaf wedyn wrth hi, what's the Welsh word for microwave? It's pop-tea-ping wedyn nhw, o'n nhw'n gwybod. Ac oedd hi wedi syni, oedd yna ymwybyddiaeth o'r Gymraeg, mai chwareus a falle sarhaus oedd yr ymwybyddiaeth, ond mi oedd hi'n ymwybyddiaeth. A bod hi wedi dod i'r pwynt lle leca hi mynd nôl mewn amser, a wedi gallu dweud wrth y crwt ar y corridor, yr ateb syml iawn i'r cwestiwn, what do you speak in Welsh for? Because I want to. Yeah. Ac sa'n cyd i wedi meddwl beth yw, oherwydd o threswm, fel yn dachos di, gathon ni fagu yn y Gymraeg, o'n i mewn ardal Gymraeg a Chymreig, yn dyfa bod llawer iawn o Saesneg yno, doedd ddim goffa meddwl rhyw lawer, yr hynna ni wedi mynd, y mwyaf ni wedi gorfod meddwl amdano fe. Sy'n ni mon gallu cyrraedd y pwynt, because I want to. A mae yna fwy o bobl heddi sy'n neud because I want to. Mae pobl yn dewis dod at y Gymraeg. Lle naillai oedd hi'n cael ei gorfodi, ond nid yn y ffordd oedd y Saesneg yn cael ei gorfodi, cofiwch y fe. Neu oedd e jyst yn beth naturiol yn gair ni amdano fe, ynddo fe, bod gethwch chi eich magu yn y Gymraeg. Ond nawr, i ni'n byw mewn cyfnod lle fel popeth yn y byd, mae popeth yn ddewis yn dweud. Mae pawb yn glient neu'n gwsmer posib yn dweud. Felly mae opsiynau o'n blaenau ni. Mae yna gryfder yn hynny a mae yna wendid yn hynny. Dwi eitha licor syniad o gariad at iaith gyda rhywbeth o'i solid tu ôl iddo fe hefyd. Ond mae'r because I want to mynd i fynd â ni'n bell, dwi'n credu. Iawn, dwi'n credu bod hwnna'n lle da. Diolch. Diolch i chi gyd yn banelwyr ac i Ceri Wyn. Mae wedi bod yn noson really amazing. Rhaid i fi. A diolch i chi am ddod ato ni. Diolch i'r Rhys am gyfieithu i ni fanna yn y booth. Am cydweithwyr, am gynorthwyo gyda'r trefniadau i gyd. Felly, ewch allan, dyn ni wedi cloi'r drysau. Mi rhaid prynu o leia un copi cyn gadael heno, ond dyna fe. Diolch i chi gyd am ddod. Mae wedi bod yn noson wych. Hyfryd. Diolch yn fawr.